Deisialydd son stori, deisialydd son stori, deisialydd son stori ef Leugh. Leugh! Hallo, goede dinge. Maar has u deisialydd son oran? Siwyd Seinn Còmhla Rinn. Sio Seinn Còmhla Rinn. Leabhran ŵr le tygd y goren galeg efo sy'n trich galeg sesiwn Leabhraichean. Sy'n leabhran hyn, ha fachglyn yn oran. Agus ec yn leabhran, ha cod QR ag as y scanig, son torst go Leabhreichean fwym son gach oran. Gain y Leabhreichean fwym ha sio lwtach ag yn was cwdiach son sgybiad acw di live. Han leabhran di chamach sy fw ec corlian y Leabhraichean an y partic y glasacho agus sy fw ach gedd loenye, sgef siwch yn y sien tron chel sy'n nisrachig gyhysiol. Siwyd yf ma ha, nach eisiau lebrach gypein, snach Seinn Còmhla Rinn. Cheery!